kardom kado ke phanta aphrangsi nang tum phan chini lo labang so video nang tum mun serek tha aphe non molom social media long che thang do lo mane APHLC mane asong hini ke dokok apu thak penang tum ral tum mang hulo same mang hunang ne nilian tum phan labang so video man than po APHLC la ke hini ke thoma be isiwe non APHLC nang klang thu la ke people lopote mane non la APHLC do man di power on mane power do lo lapen ajak la tum tang bom lo la so kelang dunun ese BJP tum bidi kanglim mesil labang so asai lang noi klem lo la se ile tum kado kave semedi mang hudu nang de lapen hala non ke seng mi APHLC la tum le di puram bi pusame nang tum dun dia se me mane dunang ne la hai puram mane la APHLC amen son thos iro mane la APHLC atum aphan pila ke thagi phan lo la se il tum ka do kave seme di chini nai la ke il tum inglong aso atum phan ka chene ka son lo puseni liman tha la se na tum seme chini no non alangli ala James Hanse pu antum seme Facebook theklong po alangli APHLC president ason se chekrong si nang tum mang hunang de si ile tum songjak po ake hai sar je ai kathar alangli non puta do thep apen alangli lason ke thak tap lason ke ning hang he alangli APHLC men seng lo la seng wet lo la hini ke thom ke doji be ke il tum ka do ke ta mang hudunang ne la se non BJP tum mangi non arlo pen ke che phere lok lo athe by chance non ningkan si hini phite MEC election me nang lepo mola APHLC tum si kupini claim unde pote la tum government mang dat pote itum ineta haidun elo puchin elo la si alang tum bidi kanglem basi la bang so sai kam lo la si le tum kadu kaveta chini nai ile tum ake hai jai ka thar pan sining che thevek nai la si nang tum la bang so video serek tha apen rong atok anu seme kachini tum du uta hek thek la si nang tum ki thek tum kachini tum than bo mo APHLC amena son thot se ir la si alang tum meeting pha ko sme du nang ne kapre ka tum mangi meeting na pha sme du nang ne la jai ka thar pen lam ning je pote meeting ne du nang ne asi antum man na chini lo karo